गोंयचो एकवट संघटनेच्या वांगड्यांनी वेलसाव रेल्वे रुळाक आडवण लावपाचें काम आडायलें. संघटनेच्या कार्यकर्त्यांनी काम थांबोवन कंत्राटदाराक परत धाडलो. लोकांक यो वच करपाचो हक्क आसा, ताका लागून ही आडवण घालप बेकायदेशीर असो आरोप ताणें केला. रेल विकास निगमाचो कंत्राटदार हे काम करतलो. वेलसाव पंचायतीन हे कामा आड कोर्टान याचिका घाल्या अशी माहिती गोंयचो एकवट संघटनेन कंत्राटदाराक दितकच ताणें सगळें सामान भरलें आनी थंयच्यान भायर सरलो. The South Western Railway doesn't own land in these areas. This land belongs to the villagers as a right of way, where they have their access to their houses, to their farmlands, to the lakes and the water bodies, other water bodies. And our ancestors were gracious enough to allow the then Railway Authority in 1890s to lay the railway tracks. This land was never sold nor gifted. Let it be very, very clear to the government of Goa and to the railway authorities.